Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен пӗтӗмлетӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсем патне таврӑнар-ха. Хӑшне-пӗрне вара тӗплӗнрех те тишкерӗпӗр. Ҫак эрнере ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансем тата апат-ҫимӗҫ тирпейлекенсем хӑйсен уявне паллӑ турӗҫ. Ҫӗршыври официаллӑ кун йӗркинче вӑл юпа уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарникуннех тӳрӗ килет. Анчах та ун чухне ҫар ӗҫӗсем хӗрсех пынине шута илсе Чӑваш Енре ҫак уява каярах ирттереҫҫӗ. Ҫулталӑкри кӑтартусене кӗҫнерникун пӗтӗмлетрӗҫ. Уй-хир ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ, выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк ӗрчетессинче те ӳсӗмсем лайӑх. Чӑвашри ҫӗр ӗҫченӗн ҫитӗнӗвӗсене Мускавра иртнӗ Ылтӑн кӗркунне куравра та тивӗҫлипе хакланӑччӗ. Чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче вара йывӑр ӗҫрен кӑштах пушаннӑ халӑх Шупашкара оперӑпа балет театрне ҫул тытрӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова та пулчӗ. Республикӑра тупӑшлӑ ӗҫлекен предприятисем чылай, вӗсем ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх. Куславкка районӗнчи Семеновсене ытларах купӑста ҫитӗнтернипе пӗлеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӗсем ҫӗрулми, хӑяр, помидор, арбузпа дыня та ҫитӗнтереҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлана республикӑра кӑна мар, тулайра та аван туянаҫҫӗ. Кӑҫалхи тухӑҫ пӗлтӗрхипе танлаштарсан самай лайӑхрах. Кӑҫалхи ҫул пирӗншӗн питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн рассадӑпа ӗҫлерӗмӗр лайӑх. Ҫырлапа урожай илтӗмӗр пӗлтӗрхи чухлӗ темелле. Хакӗсем ҫавӑн пекех пулнӑ темелле. Купӑстапа малтанхи ҫул ытларах урожай илнӗ пулнӑ. Кӑҫал пӑртак сахалрах, мӗншӗн тесессӗн питӗ нумай ҫумӑр ҫурӗ. Пӑртак шыв айне путрӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал пӑртак слабӑрах, но пирӗн ангарсем пурте тулнӑ, тӑварлама купӑста ҫитет, сутмалӑх та юлать. Кӑҫалхи ҫул лайӑх кӑтартусемпе вӗҫленни кӑмӑллӑ. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен чылай аванрах. Тӗрӗссипе каласан вара, юлашки 20 ҫулта кун пекки пулман. Сӑмахран, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене кӑҫал 650 000 тонна туса илнӗ. Элӗк районӗнчи хуҫалӑхсем кӑҫал аван ӗҫленӗ. Сӑмахран, тыр-пула кашни гектартан 25 центнера яхӑн пуҫтарса илнӗ. Ку тӑрӑхра ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем сахал мар, кайӑк-кӗшӗк ӗрчетекенсем те пур. Вӗсен йышӗнче Шӗмшеш тӑрӑхӗнчи Прашкушкӑнь ялӗнче вырнаҫнӑ Роман Ильин хуҫалӑхӗ. Нумаях пулмасть вӑл ӑратлӑ хурсем ӗрчетме ферма юсаса ҫӗнетнӗ. 200 гектар ҫинче тыр-пул ӳстерме палӑртать. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ йышши техника кӳрсе килесшӗн. Экологи тӗлӗшӗнчен таса аш-какай туса илес енӗпе хуҫалӑхра тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул 10 тонна хур-какай туса илнӗ. Ӑна республика тулашӗнче те аван туяннӑ. Элӗк район ял хуҫалӑхӗ аталанса пырать. Кӑтартусем кӑҫал япӑх мар пулчӗҫ. Тепӗр ҫул валли те озимой культурӑсене акса хӑварнӑ. Фермер хуҫалӑхсем япӑх мар аталанаҫ пирӗн. Кӑҫал икӗ ҫамрӑк фермер субсиди, мӗнле каламалла, поддержка патшалӑхран илчӗҫ. Миллион ытла. Ҫав укҫасемпе вӗсем ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсен тӑваҫ. Пире район валли халӑх ӗҫлекен пулать тата налог пирӗн район бюджетне пырать. Республика правительстви ялти пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерес тесе нумай ӗҫлет. Специалистсемпе ҫамрӑк ҫемьесем ҫурт-йӗр ҫавӑрма тата хӑйсен услам ӗҫне йӗркелеме патшалӑх пулӑшӑвӗпе ытларах усӑ курма пуҫланӑ. Кӑҫал агропромышленноҫ тытӑмне аталантарма пӗлтӗрхинчен 14% ытларах, 2 миллиард та 400 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Хаклӑ ветерансем, паянхи уява килнӗ хӑнасем, эпӗ сире пурне те ял хуҫалӑх ӗҫченӗ професси ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, ӑнӑҫу, юрату, малашне те ӗҫсем кал-кал, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, ҫитменлӗхсене пӗтерсе пырса тата ытларах ял хуҫалӑх продукци илессе шанса тӑратӑп. Уяв ячӗпе сире пурне те! Канаш районӗнче пурӑнакансенчен чылайӑшӗ патшалӑх пулӑшнипе хӑйсен ӗҫне пуҫарса яма пултарнӑ. Кунта тавралӑха тирпей-илем кӗртес тата ял тӑрӑхӗсене аталантарас енӗпе уйрӑмах аван ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ Канаш районӗнче вырӑсла каласан устойчивое развитие сельской территории целевая, федеральная целевая программӑпа илсен 20 миллиона яхӑн Канаш районне Канаш районӗ тивӗҫнӗ. Ҫав шут ҫав уйрӑмах илсен Хучел ял тӑрӑхӗнче 14 миллион яхӑн вӑл ҫул юсассипе тата электрогазофикацине уйӑрса тирпее тунӑ. Тата нумай пулмасть. Октябрӗн 20-мӗшӗнче эпир ҫӗнӗ культура ҫуртне уҫрӑмӑр. Вӑтакас Кипеч ялӗнче унӑн ултӑпине яхӑн унта ҫӗнӗ оборудование, ҫӗнӗ скамейкӑсем веҫ ҫӗнӗлле ял валли питӗ пысӑк ӗҫ, Канаш районӗ валли питӗ мухтавлӑ ӗҫ туса ирттернӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫамрӑксем ҫӗр ӗҫне туртӑннине палӑртмалла. Сӑмахран, ял хуҫалӑх академине кӑҫал яшсемпе хӗрсем ытларах вӗренме кӗнӗ. Ял шкулӗсенчи агроклассем уҫни вара аслӑ шкулшӑн ҫеҫ мар, республикӑшӑн та пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗсен тӗллевӗ ҫӗрпе ҫыхӑннӑ професси суйланӑ ҫамрӑксене пулӑшасси. Пирӗн пата сельхозакадеминчен вӗрентекенсем килеҫҫӗ. Эпир хамӑр биолого-химический класра тоже вӗренетпӗр. Вӗренеҫҫӗ пирӗн ачасем. Вӗсем пире питӗ нумай ӑс-тӑнлӑх параҫҫӗ. Вӗсем кӗнекесемпе ҫеҫ кӑна ӗҫлемеҫҫӗ, тата хӑйсен унти инструменчӗсене, аппарачӗсене илсе килсе, микроскоп таран илсе килсе ачасене кӑтартса ӑс-тӑн параҫҫӗ. Эпӗ агрокласра вӗренетӗп. Мана унта питӗ интереслӗ, килӗшет. Пирӗн вӗрентекенсем хими, физика тата хими предмечӗсене питӗ лайӑх ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫак предметсене эпӗ питӗ юратма пуҫларӑм, килӗшме. Эпир тӗрлӗ экскурсисене ҫӳретпӗр, тӗрлӗ ҫынсемпе паллашатпӑр, ҫӗнӗ профессисемпе, технологисемпе. Эпӗ ҫитӗнсен агроном пуласшӑн, ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗресшӗн. Уяв кӗрекинче вара йӑлана кӗнӗ йӗркепе лайӑх ӗҫлекен специалистсене, хуҫалӑхсемпе предприятисене чысларӗҫ. Тӗрӗссипе вара ялта тӑрӑшакан кашни ҫын хисепе тивӗҫ. Вӗсен ӗҫӗ яла малалла аталантарать. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев. Кулленхи пулсан та ырана хӑварма юраман виҫӗ ыйту хускатрӗҫ правительство ларӑвӗнче. Кун йӗркинче нумай ачаллӑ ҫемьесене тивекен ҫӑмӑллӑхсем, ветеринарсем умӗнче тӑракан йывӑрлӑхсем тата халӑхсен пӗрлӗхӗн уявне халалланӑ ӗҫ-пуҫ. Сӑмахне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пысӑк йышлӑ ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессинчен пуҫларӗ. Кӑҫал кӑна 3 е ытларах ачаллӑ 5700 ҫемьене ҫӑмӑллӑх кӳме 3 миллиард та 200 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Патшалӑх шантарнӑ пулӑшӑва ҫитес ҫулсене те тӑсмалла. Ялсенче вӑй хуракан ҫамрӑк специалистсен 403 ҫемьене ҫурт-йӗр ҫавӑрмалӑх укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр министрӗ Владимир Михайлов каланӑ тӑрӑх, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене, сусӑрсемпе тӑлӑх ачасене пурӑнмалӑх кӗтеспе тивӗҫтерессине куҫран вӗҫертмӗҫ. Патшалӑх ветеринари службин ертӳҫи Сергей Скворцов вара Атӑлҫире выльӑх-чӗрлӗх чирӗсем вӑй илнине систерчӗ. Пушкӑрт, Чӗмпӗр, Самар, Сарӑту, Оренбург тӑрӑхӗсенче мӑйракаллӑ шултра янавар чир-чӗрпе аптрать иккен. Пирӗн патра та сарӑласран мӗнпур санитари ӗҫне йӗркелесе пыраҫҫӗ. Паянхи куна выльӑх пытармалли 23 вырӑна тирпейленӗ. 2019 ҫул валли тата 24-шне йӗркене кӗртмелле. Ҫитес шӑматкун чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче иртмелли халӑх пӗрлӗхӗсен уявне палӑртма Чӑваш Ен пӗтӗмӗшле илсен хатӗр, терӗ республикӑн культура министрӗ Константин Яковлев. Шупашкарта вырнаҫнӑ индустри паркӗнче пӗрремӗш производство цехӗ хута кайрӗ. Унта промышленноҫра усӑ курмалли пӑрӑхсем тата ытти нумай тӗрлӗ хатӗрсем туса кӑларӗҫ. Бирс Арматура компани ӗҫӗ-хӗлӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. СПД Бирс компани пысӑках мар производствӑран вӑтам бизнесри шая ӳссе ҫитнӗ. Ҫак таранччен предприяти хӑйӗн ӗҫне тара илнӗ лаптӑкра пурнӑҫланӑ. Индустри паркне лекес тесе ҫирӗп суйлав тухнӑ. Халӗ хӑй вырӑнне тупнӑ. Пӗрлешӳре икҫӗре яхӑн специалист вӑй хурать. Хӗрӗхӗшӗ ҫӗнӗ цехра. Вӑтам ӗҫ укҫи хальлӗхе 25 пин тенкӗ яхӑн. Кунта туса кӑларакан пӑрӑхсемпе сыпӑнтаракан хатӗрсене ҫӗршывӗпех ӑсатма палӑртаҫҫӗ. Вӗсемпе нефть, газ турттармалли тытӑмра е ытти промышленноҫра усӑ курӗҫ. Специалистсем урӑх ниҫта усӑ курман технологисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев производство ӗҫӗпе паллашнӑ май ӑна пысӑк хак пачӗ. Ҫак завод Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗлӗх. Вӑл ют ҫӗршыври тавара хамӑрӑннипе улӑштарас енӗпе хастар ӗҫлесе производство калӑпӑшне ӳстерсех тӑрӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Ҫитес ҫул кунта тимӗр-тӑмӑр шӑратакан цех хута кайӗ. Ҫавна май тепӗр 12 ӗҫ вырӑнӗ уҫӑлать. Ку проект хыҫҫӑнах индустри паркӗнче энергетикӑпа электротехника тытӑмӗнче ӗҫлекен предприятисене хута ярӗҫ. Пӗтӗмпе вара кунта пин ҫынна ӗҫе илме пултаракан тӑхӑр завод пулать. Раҫҫей Федерацийӗ регионсен ӗҫне-хӗлне тишкерсе ҫулсеренех хак парать. Кӑҫал ахӑртнех Чӑваш Ен Раҫҫей правительствин ҫакнашкал грантне тивӗҫеймӗ. Сӑлтавӗсене экономика министрӗ Владимир Аврелькин уҫӑмлатрӗ. Кирек епле предприяти е харкам усламҫӑ та патшалӑх хыснине налук тӳлесе тупӑш кӳрет. Ун калӑпӑшне кура тата ытти кӑтартӑва шута илсе пӗтӗмпе 11 тӗслӗ хаклав Раҫҫей правительстви субъекта грант парса хавхалантарать. 2014-мӗш ҫулта калӑпӑр чи лайӑх 20 регион шутне кӗрсе Чӑваш Ен 200 миллион тенке яхӑн укҫа илсеччӗ. Ӑна ача пахчисем тума янӑччӗ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енӗн иртнӗ ҫулхи виҫӗ ҫулхи пӗтӗмӗшле тупӑшӗ чакни ҫак сӑлтавсемпе ҫыхӑннӑ. Пӗрремӗшӗ. Предприятисем пысӑк тупӑш илсе ытларах налук тӳлес вырӑнне укҫине хӑйсен производство хӑватне аталантарма яни. Урӑхла каласан, предприятийӗн малашне инвестици хывни. Иккӗмӗшӗ, 2013-мӗш ҫултанпа куҫакан пурлӑхшӑн тӳлемелли налуксене ҫӑмӑллатнинче. Россия правительстви вара маларах асӑннӑ рейтинга тунӑ чухне шӑпах та налук пухасси ӳснине малти вырӑна хурать. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен кӑҫал чӑнах та правительство грантне илеймессе пултарать. Шупашкарти троллейбус управленийӗн малашнехи ӗҫӗ-хӗлӗ паян нумайӑшне канӑҫ памасть. Тӗп хула администрацийӗнче иртнӗ канашлура та ҫак ыйту тӗп вырӑнта пулчӗ. Ҫынсем транспорта ларсан кирлӗ вырӑна хӑвӑрт та канлӗн ҫитесшӗн. Мӑйракаллӑ техникӑн вара вӑйӗ чылай пулин те хӑвӑртлӑхӗ пысӑках мар. Чӑнах та 12 тонна таякан троллейбуса халӑха турттаракан ытти транспортпа тупӑшма йывӑртарах. Юлашки вӑхӑтра троллейбуспа ҫӳрекенсен йышӗ чакни те сисӗнет. Тен, ҫакна пула управлени юлашки ҫулсенче пухӑнса кайнӑ парӑмне саплаштарса пыраймасть. Тӗп хула администрацийӗ ҫитес ҫулта транспорт реформи ирттерме палӑртнӑ. Унччен вара электротранспорта пулӑшас тесе тӗрлӗ йышӑну тӑваҫҫӗ. Сӑмахран, чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен троллейбуссем ҫӗнӗ расписанипе ҫӳреме пуҫлӗҫ. Вӗсен тӑтӑшлӑхӗ чакмалла, ҫӗрлехи рейссем вара кӑштах сайралмалла. Паянхи кун Чӑваш Енӗн тӗп хулинче иртнӗ кун-ҫула типтерлӗ упракан виҫӗ патшалӑх архивӗ шутланать. Унсӑр пуҫне районсенче архив уйрӑмӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче 3 миллиона яхӑн паха материал пуххи упранать. Республикӑри архив тытӑмне аталантарас ӗҫре юнкун сулмаклӑ утӑм турӗҫ. Ҫак кун Шупашкарта ҫӗршыври архив агентствин ертӳҫи Андрей Артизов та пулчӗ. Чӑваш Енри тата Раҫҫейри архив ӗҫӗн кулленхи тата ҫивӗч ыйтӑвӗсене вӑл республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа сӳтсе яврӗ. Архив докуменчӗсемпе усӑ куракансен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Юлашки тӑватӑ ҫулта ку кӑтарту 40 процента яхӑн пысӑкланнӑ. Ҫавӑнпа документсен электронла ӗмӗлкине туни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Андрей Артизов Чӑваш Енри архив учрежденийӗсен пурлӑхпа техника бази чылай ҫӗнелнине те палӑртрӗ. Хыҫҫӑнах Чӑваш Ене килнӗ хӑна патшалӑх истори архивӗн ҫуртне тӗпрен ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Халӗ хаклӑ документсене, видео тата аудиофайлсене Шупашкарти Уруков урамӗнче вырнаҫнӑ ҫӗнӗ ҫуртра пуҫтарса пырӗҫ. Архив ӗҫченӗсене саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та килсе ҫитрӗ. Чӑваш историне упраса пыракан ҫӗнӗ ҫурта Дина Кустова корреспондент та кайса курчӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ Чӑваш Енри чи аслӑ учрежденисенчен пӗри. 1941 ҫулхи пуш уйӑхӗнче халӑх комиссарӗсен пӗрлешӗвӗ йышӑну кӑларнипе патшалӑхӑн тӗп архивӗ йӗркеленнӗ. Ун чухне архивӑн хӑйӗн ҫурчӗ те пулман. Патшалӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ 1500 ытла документ Шупашкарти кивӗ чиркӳ ҫурчӗсенче упраннӑ. 1963 ҫулта Ленин проспектӗнче архив валли ятарласа ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленӗ. Паян Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗн пухмачӗнче кӗнекесем, хаҫат-журналсем, хаклӑ хутсем, документсемпе суд ӗҫӗсем упранаҫҫӗ. Ҫулленех архив ҫӳлӗкӗсем тулса та йывӑрланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян тӗп хулари Уруков урамӗнче хушма ҫурт уҫӑлчӗ. Ҫурт уҫӑлас саманта кунта ӗҫлекенсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Чӑваш Ен историне упракан вырӑн халӗ хӑйӗн тӗп ӗҫне, иртнине асӑннӑ хутсене перекетлессине пысӑк шайра пурнӑҫлама пултарӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра документсене упрас тата электронлӑ хатӗрсем ҫине куҫарас ӗҫре кунта тӑрӑшакансене ҫӗнӗ оборудовани пулӑшӗ. Архивра ӗҫлекенсем тата вун-вун ҫул документсене ӑҫта упрамалли ыйтупа пуҫ ватмӗҫ. Кунта пӳлӗмсем ҫителӗклӗ. Унпа пӗрех ҫӗнӗ вырӑнта кивӗ хутсемпе ӗҫлемелли лаборатори, архив докуменчӗсене ҫӗнетме те май паракан хатӗрсем, пысӑк та ҫутӑ вуламалли тата кӑтартмалли залсем пур. Ҫакна реконструкци уже пӗтернӗ май питӗ нумай оборудовани илтӗмӗр, сканер илтӗмӗр 3 миллион та 600 пинлӗх. Унтан проявочный машина те пӗрне микрофильмировать тума, унта 6 миллиона ытла. Паянхи кун ҫак зданинче пирӗн 20 миллион ытла оборудовани илнӗ эпир. Именно паянхи куна вот, калармӗнте. требованисем паянхи кун требованийӗсемпе. Ӗлӗк пирӗн пулман дезинфекционный камера, ӑна та илме пултартӑмӑр эпир. Пуҫтарӑннисем архивсен ҫӗнӗ килне пысӑк хак пачӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫак ҫурта уҫнипе питӗ хавас пулнине пӗлтерчӗ. Архивра тӑрӑшакансем кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунине палӑртрӗ. Чӑнах та кунта килсен кирлӗ документсене тупма та, вӗсене тӗпчеме те, электронлӑ майпа упрама та, ҫичӗ йӑхри тӑвансене палӑртма та май пур. Ҫак ӗҫре вара кунта тимлекенсем пурне те яланах пулӑшма хатӗр. 128 тӗрлӗ халӑхшӑн тӑван кил пулса тӑнӑ Чӑваш Ен ҫӗршывӗпех палӑртакан халӑхсен пӗрлӗх кунӗ умӗн тахҫанах кӗтнӗ парнепе савӑнтарчӗ. Шупашкарта Туслӑх ҫурчӗ хӑйӗн алӑкӗсене яри уҫрӗ. Унта пулса курнӑ Мальвина Петрова каласа парать. Ӗлӗкхи йӑлапа килекене ҫӑкӑрпа кӗтсе илеҫҫӗ чӑвашсем. Ҫакна курах-тӑр, ҫӗр ытла наци ҫынни пирӗн республикӑна пӗрре килсех юратса пӑрахать. Ҫӑкӑр-тӑвар вара хире-хирӗҫле пулать. Эпӗ чӑваш хӗрачи качча кайнӑ тутара пурӑнатӑп тутарсем хушшинче. Ҫӳреп кунта юрлама тутар ансамбльне уже пӗр ҫулталӑк ытла. Мана питӗ килӗшет юрлама. Тутарла эп юрлама та пӗлеп, чӑвашла та пӗлеп, вырӑсла та пӗлеп. Пӗр ҫемье пек туслӑ, анчах пӗрле пухӑнса канашламалли кил-ҫуртсӑр пурӑннӑ вӗсем халиччен. Культура центрӗсем йӗркеленнӗ, ӗҫленӗ, анчах кашни уйрӑмшар. Халӗ вӗсене пӗр чӑмӑра пӗтӗҫтерекен кил пур. Ун ячӗ ытти нумай регионти пекех Туслӑх ҫурчӗ. Ҫак ҫурт уҫӑласса ӗмӗтленнӗ. Тус-юлташа хӑналӑх ӑҫта чӗнеҫҫӗ? Паллах, киле. Тӗслӗхрен, пирӗн кашнинчех театрта е библиотекӑра тӗл пулмашкӑн ыйтма тӳр килетчӗ. Халӑх йӑли-йӗрки пирки калаҫма, тӑван чӗлхепе пуплеме халӑхпа пуҫтарӑнма вырӑн пулманран. Халӗ ҫак ҫурта уҫма пулӑшнӑ патшалӑха эпир чӑнах та кирлӗ пулни куҫкӗрет. 3600 тӑваткал метр йышӑнакан икӗ хутлӑ Туслӑх ҫуртӗнче пур халӑхӑн культура центрӗ валли те кӗтес тупӑнӗ. Пӗр-пӗрин пуплевне чухлайманни те чӑрмав кӳрес ҫук. Юрӑ-ташӑпа кӗвӗ-ҫемӗ, ал ӗҫӗпе ҫураҫулӑх сӑмахсӑр ӑнланма пулӑшаҫ. Садо миненек, ялгань кудос, уледе ялгат миненек. Минек всегда кенкшнэ панжадо. Ҫапах та ҫакӑртаки туслӑ кӳртӑна рәхим итегез, дуслар! Хапӑл туса кӗтетпӗр, килсе курӑр, туслӑх ҫуртне тесе куҫаҫҫӗ ҫак сӑмахсем. Пӗр-пӗринсӗр тунсӑхласа ҫитнӗ тӑвансем кӑна ҫапла калама пултараҫҫӗ. Хамӑрта кӑна мар, ҫӗршывӗпех ырӑ ята тивӗҫнӗ Уяв ансамбль те 30 ҫул уйрӑм кӗтессӗр пурӑннӑ хыҫҫӑн туслӑх ҫуртӗнче тӗпленӗ. Халь ӗнтӗ эпир сан пек тусарасшӑн малалла. Вӑл чӑваш халӑхӗн юрри, ташши, театрӗ. Сан пекки тусарасшӑн эпир. Эпир операцисем пирӗн нумай. Халь кунта вырӑн пур, костюмсем пӑхса ҫакмалли пур. Унтан вара мӗнле ӗҫлес мар-ха ӗнтӗ халь? Чуна парса ӗҫлес килет ман. Чуна парса ӗҫлеме хатӗррине, пӗр-пӗринпе канашласа, килӗштерсе пурӑнмаллине пухӑннисем ҫавра сӗтел тавра ларса калаҫса тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхне тараватлӑхӗшӗн, туслӑх ҫуртне йӗркелеме пулӑшнӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗҫ. Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗ умӗн этнографи диктанчӗ ҫырасси йӑлана кӗрсе пырать. Пӗлтӗр калӑпӑр унта Раҫҫейре, Турцире, Швейцарире пурӑнакан пурӗ 90 000 ҫын хутшӑннӑ. Асӑннӑ акци кӑҫал ҫӗршывӑн кашни регионӗнчех эрнекун иртрӗ. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртекен этнографи диктантне ҫырма Чӑваш Енре пӗтӗмпе тӑхӑр лапам суйласа илнӗ. Вӑл шутра Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ те. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа пуҫтарнӑ-ха кунта этнографи пӗлӗвне тӗрӗслес текенсем? Итлесе пӑхар-ха вӗсене. Паян ҫыракан диктанта, этнографи диктантне эпир халӑх культурине, историне пӗлес тӗллевпе ҫыратпӑр. Ҫак диктант ман шутпа питӗ кирлӗ. Чи малтан этнографи диктанчӗ ҫырма питӗ кӑмӑллӑ. Ҫак диктанта ҫырни вӑл хамӑрӑн несӗлсене, хамӑр йӑха, тымара пӗлме, хамӑрпа пӗрле юнашар камсем пурӑнаҫҫӗ, мӗнле халӑхсем, вӗсен мӗнле йӑли-йӗрки тата ытти те ҫавна пӗлме, хамӑр мӗн пӗлнине тӗрӗслеме питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Пирӗн республика нумай нациллӗ регионсенчен пӗри. Паян Чӑваш Енре 128 тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Ҫӗршывӗпе вара 193. Этнографи диктанчӗ шӑпах халӑхсен пӗр-пӗрин культурине, йӑли-йӗркине, историне лайӑхрах пӗлме пулӑшать те. Пӗтӗм Раҫҫейри пекех пирӗн республикӑра та диктант вунӑ сехетре пуҫланчӗ. Тест мелӗпе иртекен тӗрӗслевре пурӗ 30 ыйту пулчӗ. Чӑвашсем калӑпӑр кӑкӑр умне шӳлкеме ҫакнӑ пулсан тутарсен вӑл Изю ятлӑ. Ӑна мӗнле тӗллевпе тутар хӗрарӑмсем ҫакса ҫӳренӗ? СССР авиаци промышленноҫӗ. Промышленноҫ министрӗ, социализмла ӗҫ геройӗ ята икӗ хут тивӗҫнӗ Петр Дементьев хӑш халӑх ҫынни пулнӑ? Шӑпах ҫакӑн пек ыйтусем тӗл пулчӗҫ те кӑҫалхи этнографи диктантӗнче. Ман шутпа, ыйтусем хӑйне май йывӑр тесе те калама пулать. Кунта пуҫа та шутлаттарма килчӗ, аса илме тиврӗ шкулти программӑна та, университет вӑхӑтӗнче вӗреннине те. Паллах, ку диктант вӑл кашнишӗн те интереслӗ пулмалла, хамшӑн та интереслӗ. Халь ӗнтӗ ҫак ыйтусене хӑшсене пӗлеймерӗм, эп вӗсене шӑпах та паян кӗрсе пӑхатӑп энциклопедисене, интернета, хуравӗсене шыраса тупатӑп, малалла пӗлеп. Пысӑк этнографи диктант пӗтӗмлетӗвӗсем вара чӳк уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗ тӗлне паллӑ пулӗҫ. Малашне тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем этнографипе ҫыхӑннӑ вӗрентӳ программине улшӑнусем кӗртме пулӑшӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енре ҫак эрнере ҫӗршыври туризм агентствин ертӳҫи Олег Сафонов пулчӗ. Правительство ертӳҫипе Иван Моторинпа пӗрле вӗсем тӗп хулари паллӑ вырӑнсене ҫитсе курчӗҫ. Тӗп хуламӑрти чи хитре вырӑнсем ӑҫта тесен пӗрисем кӳлемӗшпе Хӗрлӗ тӳреме, теприсем Атӑл хӗррине, виҫҫӗмӗшӗсем вара Амазони парка аса илӗҫ. Ҫак вырӑнсенче пулса курчӗ те Мускавран килнӗ сумлӑ хӑна. Ҫул ҫӳрев этнокомплексран пуҫланчӗ. Ҫитес ҫулта кунта Амазона Ленд аквапарк ӗҫлеме пуҫлӗ. Кӑҫал та шыва кӗме кӑмӑллакансем кунти бассейнсенче савӑнчӗҫ. Часах ачасем валли аттракционсен хули ӗҫлесе кайӗ. Пуҫтарӑннисем паянхи лару-тӑрупа паллашрӗҫ, мӗн тунине тата мӗн тумаллине палӑртрӗҫ. Ӗҫсем вӗҫленсен ҫак вырӑнсене хӑтлӑлатсан туристсен шучӗ те ӳсмелле. Атӑлӑн Мускав ҫыранӗнче те кӑҫал питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Канмалли саксем, хывӑнса тӑхӑнмалли вырӑнсем, ҫӑвӑнмалли хатӗрсем, вылямалли лапамсем вырнаҫтарнӑ кунта. Кунпа кӑна ӗҫ вӗҫленмест-ха. Тӑватӑ ҫухрӑм ытла тӑсӑлакан Атӑл хӗрринче хӗлле те чылай халӑх пулӗ. Кунта йӗлтӗрпе ярӑнмалли ятарлӑ вырӑн, юр тӑрӑх чупакан техника валли ятарлӑ ҫулсем тата канмалли вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли майсем пулӗҫ. Федерацин туризм агентствин ертӳҫи Алексей Сафонов ҫӗнӗлӗхсемпе кӑмӑллӑ пулчӗ. Анчах та таврара сӑнав камерисем ҫителӗксӗр пулнине палӑртрӗ. Шупашкарти чи хитре вырӑнсенчен пӗри – Анне палӑкӗн таврашӗ. Вӑл Хӗрлӗ тӳремрен тата та хитререх курӑнать. Маҫтӑрсен хулине ҫитсе пынӑ май кунта та кӗрсе пӑхма кӑмӑл турӗҫ пуҫтарӑннисем. Ҫӗнӗ вырӑна куҫса килнӗ ҫуртсенче чӑвашсен ҫи-пуҫне, капӑрлӑхӗсене тата ытти асӑнмалӑх япалисене сутаҫҫӗ. Туристсем килсен, паллах, кунта кӗмесӗр каймаҫҫӗ. Мускавран килнӗ Олег Сафонов та ҫакнашкал капӑр япаласене кӑмӑлларӗ. Ҫавӑнпа та ӑна чӑваш халӑхӗнчен асӑнмалӑх парнесем пулчӗҫ вӗсем. Ҫӗршыври туризм агентствин ертӳҫи Олег Сафонов республика Пуҫлӑхӗпе ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулура хӑй курни-илтнине пӗтӗмлетрӗ. Михаил Игнатьевпа Чӑваш Ен илӗртӳлӗхне малалла ӳстерес майсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен географи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ вырӑнта тӗпленнӗ. Историпе культури те пуян. Курмалли-пӗлмелли кунта чылай. Ҫавна май шалти туризм ҫулсерен вӑй илсе пырать. Республикӑна килекенсен юхӑмӗ те курӑмлӑ. Туризма анлӑлатма пысӑк инвестици проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Мускавран килнӗ хӑнана уйрӑмах Мускав ҫыранӗ кӑмӑла кайнӑ. Амазони те тӗлӗнтерчӗ, тет вӑл. Ҫавна май ҫитес ҫулсенче те федераци проекчӗсене хутшӑнмаллине пӗлтерчӗ. Хамӑр енчен вара пур енлӗн пулӑшса пырӑпӑр терӗ. Геннадий Никандрович Волков. Ӑсчахсем ӑна чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлевпа Китай ҫӗршывне тӗпченӗ Никита Бичурин ентешӗмӗрпе пӗр рете тӑратаҫҫӗ. Ӑна калмӑксемпе якутсем, кӑркӑссемпе танах Украинӑпа Грузи, Германипе Польша, Япони ҫыннисем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Педагогика ӑслӑлӑхӗсен чӑвашран тухнӑ пӗрремӗш академикӗ Геннадий Волков пурӑннӑ пулсан паян 90-ри ҫавра ҫулне кӗтсе илетчӗ. Ретӗн-ретӗн ларса тухнӑ мучисен кӑвакарнӑ тӑллавӗсенченех ӑнланма пулать. Пуҫа нумай ватса, пурнӑҫ тути-масине лайӑх ӑнкарса ҫитнӗ аксакалсем вӗсем. Анчах та хӑйсен тӗпчевӗсемпе мар, ытларах пӗтӗм тӗнчипе паллӑ Геннадий Волковпа пӗрле вӗреннипе, пӗрле ӗҫленипе туслӑ-юлташлӑ пулнипе мухтанаҫҫӗ паян ӑсчахсем. «Ялав» ятлӑ журнал редакцийӗпе кунта тӗп редакторта ӗҫленӗ чухне вӑл тӑршшӗпех ҫыхӑну тытрӗ. Хӑйӗн халӑх педагогикипе ҫыхӑннӑ ыйтӑвӗсене, шухӑшӗсене тӑршшӗпех пире пӗлтерсе тӑчӗ, статьясем ҫырчӗ, поэтсемпеле ҫыхӑну тытрӗ, уйрӑмах Петӗр Хусанкайпа, Ухсай Яккӑвӗпе. Геннадий ята кӗскетсен гений пулать. Пушкин пекех пултарулӑхне тӑван асламӑшӗнчен илтсе юлнӑ халап-юмахран амалантарнӑ. Тӑван Аслӑ Елчӗкӗнче вара ӑна Кени тесе чӗннӗ. Геннадий Волков, чӑвашла каласан, кашкӑр хуначи, пилӗк ҫултах ӗне ҫавӑтса курӑк ҫитерме ҫӳренӗ. Тӑхӑр ҫулта тӑван колхоза ӗҫлеме кӗнӗ. 14 ҫулта вара транспорт бригадирӗ пулса тӑнӑ. Тӗрӗсех калаҫҫӗ чӑвашсем, лаша пуласси тихаран паллӑ, этем пуласси ачаран. Чӑвашла вӑл питӗ лайӑх калаҫма пултарнӑ. Савӑнтармалла калаҫнӑ. Мӗнле вӑл тӑван чӗлхене юратнипе те. Хусанта кайнӑ чухне тутарла сӑмах вӗренсе карӗ. Тутарла сӑмахлатчӗ. Нумай чӗлхесене пӗлнӗ. Германи вӑл учительте пулса ӗҫлерӗ. Германири Эрфурт университечӗн хисеплӗ докторӗ ӗмӗрне Иван Яковлев халалӗпе пурӑннӑ. Ку вӑл ӳстерсе калани мар. Аслӑ ҫулпуҫӑмӑр пекех хӑй хатӗрленӗ вӗренекенӗсем, докторсемпе ӑслӑлӑх кандидачӗсем тӗнчипех сапаланнӑ. Петӗр Хусанкай вӗренекенне паян Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енчи нумай ҫӗршывра сума сӑваҫҫӗ. Чӑвашсен космонавт кӑна мар, педагог та пур тесе каланӑ Геннадий Никандрович пирки. Тӑван халӑх йӑли-йӗркипе кӑмӑл-сипечӗ ҫинче никӗсленӗ этнопедагогика авторне вырӑссен паллӑ вӗрентекенӗ Василий Сухомлинский хӑй ырӑ кӗвӗҫӳпе ӑмсанса ҫырусем ӑсатнӑ. Юратса та хисеплесе сире чӑн-чӑн этем тенӗ. Хӑй ҫырнӑ сӑвӑ йӗркисем пекех ансат та пӗлтерӗшлӗ Геннадий Волковӑн тӗпчевӗсем. Константин Ушинский калашле, кашни халӑхӑн хӑйӗн уйрӑм тытӑмӗ, наци вӗрентӗвӗ пур. Чӑвашран тухнӑ кашкӑр Хуначи вара ҫакна ӗненсех хӑй хыҫҫӑн килекен ӑрӑвне ку таранччен упраннӑ тӑван чӗлхепе культурине сыхлама пехилленӗ. Эпир вӑйлӑ халӑх. Андриана каласа илет, на ҫӗр хутта каланӑ пек Вӑл каять Сан-Пауло, Бразилире, Поповичпа. Леш мухтанчӑк мэр, Сан-Пауло мэрӗ калать, на каком языке предпочитают космонавты беседовать? На португальском, испанском, английском. А пирӗн калать, эпир тӑван чӗлхепе калаҫасшӑн. Чӑвашла, вырӑсла, украинла. Туда хушса пур, тутарла, тутарла пӗлместӗн. Эсӗ виҫ чӗлхе, ку тӑват чӗлхе. Ҫавӑн пек тӗслӗхсем кирлӗ пире, ҫавӑн пек ҫынсем кирлӗ. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗлле ӑнтӑлса ӗҫлекен вӗрентекенсем чылай. Вӗсенчен пӗри Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкулта ӗҫлекен Лариса Семенова. Нумаях пулмасть вӑл Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекен конкурсран таврӑннӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ Сочи хулинче иртнӗ. Ӗҫре ҫӗнӗлӗх шырама хӑнӑхнӑ педагогпа Татьяна Раевская корреспондент тӗл пулчӗ. Ҫӗрпӳри иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем мӑнаҫланса хӑйсене телейлӗ теҫҫӗ. Паллах, ахальтен мар. Кунта ҫӗршыври чи лайӑх учительсенчен пӗри тӑрӑшать. Паллашӑр, Лариса Семенова. 14-мӗш ҫул вӑл истори вӑрттӑнлӑхӗсене ҫамрӑксене уҫса парать. Эпир кунта яланах мӗн те пулин ҫӗннине пӗлетпӗр. Паян вырӑс князӗсемпе паллашрӑмӑр. Уроксем хыҫҫӑн юлса та эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. Эпӗ питӗ савӑнатӑп, ҫӗршыври чи лайӑх учитель патӗнче вӗренесшӗн. Уроксем ҫав тери кӑсӑклӑ пулнӑран пӗр сисӗнмесӗр иртеҫҫӗ. 45 минутра мӗн кӑна тума ӗлкӗрмеҫҫӗ пуль ачасем. Ыйту-хуравсене пазлсем пуҫтарнӑ май тупаҫҫӗ. Аудиоматериалсем итленипе танах сӑвӑсем те шӑрҫалаҫҫӗ. Ҫапла вӗрентӳ материалӗсене ӑша хываҫҫӗ. Уроксемсӗр пуҫне Лариса Сергеевна тата тӗрлӗ профессиллӗ конкурссенче хутшӑнма хутшӑнать, вӑхӑт тупать хутшӑнма. 2014 ҫулта вӑл район шайӗнче ирттерекен класс чи лайӑх класс ертӳҫи конкурса хутшӑнса иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ тата инноваци мелӗпе иртекен професси конкурсӗнче те призер пулчӗ. Кӑҫал вара Чӑваш Енри ҫулталӑк вӗрентекенӗ ята тивӗҫсен республика чысне Лариса Семенова Раҫҫей шайӗнче хӳтӗленӗ. Ӑмӑрту Сочи хулинче иртнӗ. Унта 85 регионти чи лайӑх вӗрентекен хутшӑннӑ. Эпӗ конкурсран ҫунат хушса таврӑнтӑм. Мана ҫав тери килӗшрӗ унта. Ҫӗнӗ технологисем, методика пособийӗсем, тӗрлӗ хуларан пуҫтарнӑ ӗҫтешсем. Ҫакӑ пӗтӗмпе ман ӗҫ опытне пуянлатма пулӑшрӗ. Во-первых, Лариса Семенова ачасене кӑна мар, ҫамрӑк ӗҫтешӗсене те вӗрентсе пырать. Юлия Гусева хальлӗхе Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи истори факультечӗн студенчӗ. Ҫав вӑхӑтрах шкулта ӗҫлеме те вӑхӑт тупать. Эпӗ Лариса Сергеевнӑран тӗслӗх илетӗп, унӑн урокӗсенче те час-часах пулатӑп. Мана питӗ килӗшет. Ачасем Лариса Сергеевна урокӗсене питӗ кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫейри чи лайӑх ҫулталӑк вӗрентекенӗ ята кӑҫал Питӗрти Илья Димаков ҫӗнсе илнӗ. Лариса Семенова куншӑн пӗрре те кулянмастӑп тет. Ҫавӑнтах тӑрӑшсан вӗрентӳре ҫеҫ мар, пурнӑҫра та ҫитӗнӳсем пулаҫҫех тесе хушса хурать. Ку эрнере шкул ачисем каникулта пулчӗҫ. Вӗсем вӑхӑта усӑллӑ ирттерчӗҫ тесе Шупашкарти Кванториум техника паркӗнче ятарлӑ смена ӗҫлерӗ. Вӗренӳ 5 куна пычӗ. Мӗн курчӗҫ, мӗн нумай вӗренчӗҫ кунта ачасем каникул вӑхӑтӗнче? Тӗплӗнрех пирӗн корреспондент каласа кӑтартать. Паянхи кун Кванториума 800 яхӑн ача ҫӳрет. Каникул вӑхӑтӗнче вара хутшӑнас текенсем татах нумайланаҫҫӗ. Пурӗ пӗрле кунта ултӑ уйрӑм. 5 кунра ачасем кашни квантум ӗҫӗпе паллашма ӗлкӗрмелле. Тӗслӗхрен, наноквантумӑн уйрӑмӗнче микроскоппа тата ытти хатӗрпе ӗҫлемелле. Атомсемпе молекулӑсен тытӑмӗсене тӗпчӗҫ. Ачасене кунта вӗренме питӗ интереслӗ, нумай ача вӗренме ҫӳрет. Физика, хими тата биологи ҫыхӑнӑвӗсене тӗрӗслесе хӑйсем опыт туса ӑс-хакӑлне пысӑклатаҫҫӗ ачасем. Наноквантум лабораторийӗнче вӗсем пӗчӗккисем валли лизун, попрыгунчик хӑйсем тунӑ. Пысӑккисем тата урӑх интереслӗ опытсем тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа каникула килмешкӗн ачасене кунта наноквантумра эпир хапӑл туса кӗтсе илетпӗр. Биоквантум уйрӑмӗнче тӗрлӗ чӗрчуна юратакансем ҫӳреҫҫӗ. Калӑпӑр, шуй тытӑмне микроскоппа кӑна мар, хӑйне те тытса курма пулать. Кунта ҫӳрекен ачасенчен нумайӑшӗ вара пуласлӑхне тӗрлӗ ӑслӑлӑхпа ҫыхӑнтарасшӑн. Эпӗ кунта эрнере виҫӗ хут ҫӳретӗп. Мана кунта питӗ килӗшет. Кунта тӗрлӗ направленисем нумай. Кашни хӑйӗн интереслекен кружок тупма пултарать. Эпӗ инженер пуласшӑн. Ҫавӑнпа эпӗ кунта ҫӳретӗп. Кунта ҫӳрекен ачасем пӗлӗтелле кармашаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Люба Асташина «Чӑваш пики» ятлӑ ракета шухӑшласа кӑларнӑ. Унӑн тӗпне кӑпӑш пластмассӑран тунӑ тет вӑл. Кӗпине вара аслӑ амӑшӗпе пӗрле ҫӗленӗ иккен. Хальлӗхе ку ракета вӗҫеймест-ха. Анчах та раштав уйӑхӗнче ӑна туса пӗтерсе хӗр Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи конкурса кайӗ. Каникул вӑхӑтӗнче пыракан ачасем те ҫакнашкал тӗлӗнтермӗш япаласем тума пултарӗҫ. Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче пулас ӑстасене Питӗр хулинчен килнӗ маҫтӑрсем вӗрентрӗҫ. Фортепиано, вӗрсе каламалли инструментсем тата сӗрме купӑс. Ҫамрӑксен пултарулӑхне виҫӗ енӗпе тӗрӗслерӗҫ, сӗнӳсем пачӗҫ. Музыка училищинче вӗренекен студентсен паян пысӑк уяв. Вӗсен пӗлӗвне ҫирӗплетме Питӗртен кӗвӗ вӗрентекенӗсем килнӗ. Ҫакӑн евӗр мастер-класс Шупашкарта пӗрремӗш хут иртет. Ӑсталӑх урокне республикӑри ытти хулапа районсенчи искусство шкулӗсенче ӗҫлекенсем те килнӗ. Ҫакнашкал сумлӑ куракансем умӗнче ҫамрӑксем паллах хумханаҫҫӗ. Анчах та вӑл часах иртсе каять. Мӗншӗн тесен студентсем ҫак яваплӑ саманта тахҫанах кӗтнӗ те, хатӗрленнӗ те. Фортепиано уйрӑмӗнче сцена ҫине иккӗмӗш курсра вӗренекен Даша Яковлеван чӑн малтан тухма тиврӗ. Хӗр аслисен сӗнӗвӗсене тимлӗн итлесе йӑнӑшсене вырӑнтах тӳрлетсе пыма тӑрӑшрӗ. Которым мы обладаем. Хамӑн музыкӑпа пурнӑҫ сӑнавне эпӗ студентсене паратӑп. Ача чухне хамӑн вӗрентекенрен илнӗ пӗлӳсене халӗ ҫамрӑксене те вӗрентетӗп. Паллах, интернетра та тем те тупма пулать. Анчах ӑруран ӑрӑва куҫакан вӗрентӳ меслечӗсен пахалӑхӗ тата та пысӑкрах. Вӗрсе каламалли инструментсенчен вара труба вӑрттӑнлӑхне тӗпчерӗҫ. Питӗр хулин консерваторийӗнче вӗренсекен Борис Табуреткин студентсене итленӗ хыҫҫӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ канашсем пачӗ. Кашни ачана йӑнӑшсем ан пулччӑр тесе мӗн тумаллине ӑнлантарса пачӗ. Хутшӑнакансен хушшинче Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Наташа Волкова та пулчӗ. Вӗрентекен каланӑ тӑрӑх, вӑл питӗ пултаруллӑ. Вылянӑ чухне хӗрӗн кӑшт хастартарах кӑна пулмалла. Эпӗ труба ҫинче тӑхӑр ҫул вӗренетӗп. Паянхи мастер-класра эпӗ тӑватӑ ҫын хушра вылятӑп. И труба ҫинче мана питӗ килӗшет выляма. Мӗншӗн тесен труба сасси мана килӗшет питӗ. Вӑл хитре янӑрать. Шупашкарти кадет шкулӗ пулмалли вырӑнта халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Планпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫулхи авӑн уйӑхӗнче вӑл хута каймалла. Вӗрентӳ ҫурчӗпе общежитисӗр пуҫне кунта футбол уйӗ те, хоккей, баскетбол лапамӗсем пулӗҫ. Эппин, кунти тавралӑх та илемленӗ хӑтлӑрах пулӗ. Шупашкарти трактор тӑвакансен керменӗ хыҫӗнче Атӑлҫи шайӗнчи кадетсен корпусне хӑпартаҫҫӗ. Ентешӗмӗр, Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ шкулта малашне 400 ача вӗренме пултарӗ. 4 уйӑхра ҫурта хӑпартмалли вырӑна якатса тирпейленӗ, ӗҫе пикеннӗ. Ҫӗр ҫинчи ӗҫсене чӳк уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Кунта тата 18 000 кубла метр тӑпра илсе килмелле. Кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫ вырӑнӗнче техника шавӗ чакмасть. Ку вӗрентӳ ҫурчӗн пӗрремӗш хучӗ ҫӗкленет. Ҫакӑнта шкул хыҫӗнче кадетсем пурӑнмалли корпуссем, унта аякран килнӗ ачасем выртса тӑрӗҫ. Унсӑр пуҫне апатлану тата спорт пӳлӗмӗсем тӑвӗҫ. Шкул малтанласа палӑртнӑ пекех ҫитес ҫул хута кайӗ. Куҫ курманнисем валли ҫӑмӑллӑх. Шупашкарти ӳнер училищинче тимлекенсем, алла диплом илнисем тата волонтерсем куҫ курманнисем валли ятарлӑ картинӑсем тума шутланӑ. Вӗсене тӗп хулари чиркӳ историйӗн музейне пуҫтарнӑ. Интереслӗ те илемлӗ ӗҫсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Хальлӗхе кунта 13 картина ҫеҫ курма пулать. Пурне те ятарлӑ тӑм усӑ курса ӑсталанӑ. Куҫ курманнисем кӗнекесене пӳрне вӗҫӗпе ӑнланса вулаҫҫӗ пулсан, ҫак картинӑсене те алӑпа тытса курма пулать. Барельеф ӳкерчӗкӗсем ҫветтуйсен пурнӑҫӗпе паллаштараҫҫӗ. Сӑваплӑ пулӑшаканӗсем ҫинчен алла хӑнӑхнӑ чӗрчунсем ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Илия пророка выҫлӑх вӑхӑтӗнче ула кураксем пулӑшнӑ. Ирхине ҫӑкӑр татӑкӗпе, каҫхине вара какайпа сӑйлама тӑрӑшнӑ. Картинӑсен ятне те Брайль шрифчӗпе ҫырнӑ. Ҫавӑнпа та виҫе виҫеллӗ меслетпе тунӑ картинӑсем пур енчен те паха. Куҫ курманнисем валли чӑн телей. Ҫак ӳкерчӗксемпе эпир каласа паратпӑр святой ҫынсем пирки. Вӗсем мӗнле чӗрчунсемпе пурӑннӑ, вӗсем мӗнле вӗсемпе вӗсем ҫинчен вӗсене пӑхнӑ, хӑш-пӗр чухне даже чӗрчунсем вӗсене пулӑшса. Кашни ӗҫӗ каласа парать кашни святойӑн хӑйӗн пурнӑҫне. Ҫак ӗҫсем пирӗн Российӑра питӗ япӑх аталантарнӑ. Ҫакнашкал проект Чӑваш Енре пӗрремӗш хут йӗркеленет. Япӑх куракансене е пач курмансене тӗлӗнмелле интереслӗ ӗҫсемпе паллаштарать. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре республика Пуҫлӑхӗ те пулӑшнӑ. Культурӑпа искусство тытӑмӗнчи грант укҫине парса хавхалантарнӑ. Эпир туслӑ пурӑнатпӑр проект экологири йывӑрлӑхсене те кӑтартса парать. Ҫынсем мӗнле чӗрчунсемпе туслӑ пурӑнма пӗлнине, тӗне ӗненекенсем тавралӑхпа мӗнле килӗшӳллӗ пурӑннине сӑнлать. Ҫынна хӗрхеннине, пархатарлӑхпа юратӑва тӗпе хурса пурӑнни ҫутӑ тӗнчене тата та илемлӗрех курма май парать. Халь кӑна сире паллаштарнӑ проект «Эпир туслӑ пурӑнатпӑр» ятлӑ. Эпир сире пурне те яланах туслӑ пурӑнма сунатпӑр. Чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗ Раҫҫейре Аслӑ уяв халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗ. Ҫак ятпа саламласа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Канмалли кунсем усӑллӑ та хаваслӑ пулччӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.